Orang. Minta sumbangan? Lewat. Ya minta sumbangan lah. Oh, saya mau numpang nanya, Pak. Oh, kalau mau nanya boleh langsung. Tapi kalau mau numpang, ya harus izin RT RW. Enggak, nanya aja kok, Pak. Ya nanya apa? Iya, Pak. Gini loh. Saya tuh lagi nyari suami saya. Dia udah pergi dari rumah lebih dari 3 bulan. Sebagai bisnismen dan orang yang selalu cari kesibukan kan, kegiatannya sih ada aja. Kenapa emang, Jah? Tadinya sih Dija mau minta tolong, tapi kalau Bang Jaya lagi sibuk, nggak apa-apa deh, nggak usah. Emang apa yang bisa Abang bantu, Jah? Gini Bang, Dija mau minta tolong sebarin undangan. Bisa? Cepat nyebarinnya 5 menit juga kelar. Sebar-sebar mau di lampu merah apa di jalanan? Bukan, maksud Dija itu dianterin ke alamatnya. Itu nama sama alamat udah di situ kok, Bang. Oh, iya. Tek, kotek, kotek, kotek. Anak ayam. Astagfirullahalazim. Ngagetin aja iman saya sampai loncat 70 meter. Biasa aja, keles. Ada urusan apa nih? Mau ngontrol ya? Ini, gua mau nanya. Hah? Tenda-tenda inventaris masjid lu simpen di mana? Ada di gudang, saya nggak kutak-katik. Oh, lu keluar-keluarin, terus lu bersihin, lu cuci. Soalnya itu udah lama disimpen. Itu tenda mau gue pinjam buat acara minggu depan. Ini buat urusan pribadi apa urusan masjid? Ya pribadi lah. Wah, berarti kalau begitu hitung-hitungannya lain dong. Lu hitung-hitungan amat lu sama gue. Bukan hitung-hitungan Pak Haji. Ini masalah job desk. Pekerjaan ini kan pekerjaan di luar tanggung jawab saya sebagai jamespon. Berarti Pak Haji, saya ngerjainnya di luar jam dinas saya. Jadi saya nggak korupsi waktu. Tumben lu pinter. Kenalin. Kenalin dong. Opes Sokrates. Lah, nggak usah pakai ganti-ganti nama lu. Pak Haji kagak ngerti apa artinya sebuah nama coba. Iya, ntar gue bayar. Siap, laksanakan. Ayo Pak Haji. Kok? Pe. Si Putri masih ngekos di tempatnya Haji Olil nggak? Iya, masih. Kenapa sih? Oh, Jali, lu mau godain ya? Baik-baik lo. Kan pacarnya tentara. Disamber pakai sepatu tentara, bonyok lu. Ih, lu mas barangan. Ah, otak jelek aja pikirannya. Kalau cuma mau nganterin undangan doang. Oh. Undangan dari mana, Jal? Dari Dija. Oh, dari Dija. Dari Dija. Perasaan Dija baru kemarinan ulang tahun. Undangan apaan, Jal? Kawinan. Kawinan? Oh, kawinan. Dija undangan kawinan. Dija kawin sama siapa ya? Oh, jangan-jangan Dija kawin sama Bang Opi. Oh, gak mungkin. Gak mungkin Dija kawin sama Bang Upi. Kalau kawin sama Bang Upi, Muna pasti kagak diundang. Iya kan? Buktinya nih, Muna kagak diundang. Kagak mungkin ya dunia. Iya bener nih, Muna kagak diundang. Jangan-jangan bener Bang Upi yang nikah sama Dija. Pak, beli sabun. Kagak ada. Ya udah deh, beli ciki aja. Kagak dijual. Nggak dijual kok, dipajang. Terserah gue mau makan kek, gue mau awur-awurin kek. Kan warung-warung gue tau nggak? Bawel banget sih. Aduh, ini biar lancar dikasih oli apa dikasih duit ya? Waalaikumsalam warahmatullah. Maaf ya, Dek ya. Udah ada izin dari RT RW? Izin RT RW? Iya. Mau minta sumbangan kan? Bukan. Oh, bukan. Oh, maaf ya. Soalnya akhir-akhir ini banyak yang minta sumbangan. Saya aja sebenarnya males berdiri dekat-dekat pintu. Tadi aja sudah 2 orang. Minta sumbangan? Lewat. Ya minta sumbangan lah. Oh, saya mau numpang nanya, Pak. Oh, kalau mau nanya boleh langsung. Tapi kalau mau numpang, ya harus izin RT RW. Enggak, nanya aja kok, Pak. Ya nanya apa? Iya, Pak. Gini loh. Saya tuh lagi nyari suami saya. Dia udah pergi dari rumah lebih dari 3 bulan. Ninggalin anak 2 lagi di rumah, Pak. 3 bulan? Waduh, kayak Bang Toyib ya. Wah, kalau nanya soal itu harus ke RT RW. Nggak usah kok, Pak Haji. Saya udah dapat petunjuk. Katanya suami saya tuh tinggal di kampung ini. Kira-kira Pak Haji pernah lihat nggak orangnya? Orangnya kayak apa? Orangnya itu berkumis. Hah? Rambutnya tipis. Terus kalau ngomong tuh keras. Bawanya emosian terus. Gue jadi kebayang wajahnya si Opi. Namanya siapa? Namanya banyak, Pak Haji. Dia sering ganti-ganti nama. Tiap bini dia ngakunya namanya beda-beda. Opes Sokrates. Lah, nggak usah pakai ganti-ganti nama lu. Menurut info yang saya dapat sih, dia di sini ngakunya namanya Loh, kenapa? Ya, dia jatuh. Waduh, jangan pingsan di sini dong. Aduh, mana nggak ada orang lagi. Ya elah dipegang. Aduh, bukan muhrim. Duh, kali aja ada orang yang di rumah. Pak Haji, ada yang pingsan Pak Haji. Ini rumah gua kan? Aduh. Ya elah. Astagfirullah, gak ada yang lewat lagi. Hei, bangun dong. Aduh enya, aduh babe, pantesnya enak jadi penganten. Duduk berdua di dalam kamar, masuk angin, dijah nyangkrokin. Ya salam. Orang nih kalau dateng ngagetin aja. Jangan ngagetin begitu, nih jantung gue ciut nih. Bang Upi ngaku ya. Bang Upi jujur ya. Bang Upi jawab ya. Iya ngape. Bang Upi bener ya demen sama Dijah? Oh, iya dong. Cinta gue ame Dijah setinggi menara masjid, selebar jidat gue. Ha. Bang Upi bener ya mau nikah sama Dijah? Ya mau bingit. Nggak usah lo tanya. Hanya Dijah yang ku cinta, hanya Dijah yang ku sayang. Hanya Dijahlah seorang cintaku untuk dirinya. Je. Lu sangke gue penyanyi dangdut dorong. Bang Upi! Pokoknya Muna kagak terima. Pantesan aja Muna kagak diundang. Pokoknya ntar kalau Bang Upi nikah, Muna bakal acak-acak. Main acak-acak aja lu kayak orang gila klender lu. Lagian undangannya juga belum disebar. Alah, jangan belakang kagak ngerti deh. Udah disebar dong undangannya. Mau ngundang bagaimana? Dirembukin aja belum sama Pak Haji. Alah, kagak usah ngeles deh. No, undangan kawinannya udah disebar. Undangan udah disebar? Iya, Jali yang nyebarin undangannya Dijah. Gak usah belakang. Jali. Dijah mau nikah? Iya. Jelek, aktingnya jelek bener. Kagak usah kaget gitu deh. Pura-pura kaget bener sih. Dijah mau nikah. Ya, Muna kagak terima. Bang Opi mah jahat sama Muna. Bang Opi jahat banget sama Muna. Muna gak terima. Dijah mau nikah sama siapa? Bang Opi jahat sama Muna. Bang Opi jahat sama Muna. Dijah mau nikah. Dijah mau nikah sama siapa? Jadi, kok gue gak dibilang-bilangin? Jadi ini terpal. Oh, ini terpal. Ini terpal buat Dijah. Buat Dijah, Pak Haji. Hah? Oh. Hah? Pak Munah, kenapa nangis begitu? Ih, kayak anak kecil gitu, kayak anak SD nangisnya. Biarin. Mau kayak anak SD kek, mau kayak anak TK kek. Udah putus asa pokoknya. Ya udah, makanya kali aja saya bisa bantu. Emang lagi ada masalah apaan? Percuma Pak Ustadz, kagak ada yang bakal.